This na honorable tenant. Why not? Oh, why not? My honorable tenant. Oh, why not? Special information in it. What? From today go, my rent will now be paid in hard currency. Hey! Oh, we just newly pay our rent o. Ah, yes na. We don pay the rent. As you dey comot, now we pay our rent. Oh, why? You go UK the following day, last time I say everybody must pay. Oh, why now? All of us don pay. You were not a This thing wey una dey talk so, I never understand that. A Rasta man say wetin? You go UK today, the following day, Rasta man say you say make everybody pay money. Oh, why? I pay Rasta man all my money wey I dey owe for arrear and the 1 year when he ask me, make I pay again. I pay everything give Rasta man. I pay 1 year and 6 months. I give am the one wey I dey owe. If I go understand wetin una dey talk so, una pay house rent, una even pay ahead 1 year, some pay 1 year 6 months to Rasta man. A Rasta man now, where he dey? Oh, why? Immediately we pay. The following day, Rasta man say he wan go see him family for Kingston, Jamaica. He don go Jamaica. Na so he go travel comot leave us on one. He travel since then. You mean the Rasta man carry my money go Jamaica? House rent una pay? We no fit know that one, but he travel. He go Kingston, travel. Jamaica. Breaking news! Una go pay again. I no fit pay house rent two times o, because this one guy be na you say make we dey pay give Rasta man. Say na him be the new caretaker for the house. Oh, when they introduce Rasta man to us, say na him be the, go pay house rent. We don pay. Oh, why? Una don pay. We don pay. For your information, because as I dey so, abroad blood na dey flow for my vein. I wan dey live like abroad people because I just come back from abroad. Anybody wey wan pay rent again, you must dey pay your rent in hard currency, pound sterling. I know, you no go ask us whether we don see hard currency before wey we dey talk about pound. Wetin, pound sterling, abi how e call am, pound sterling. Okay, this one na the information right now. Anytime you wan pay your house rent, you carry your money go give aboki, make dem change am to pounds before you use am pay house rent. If not, a quick notice for your domot. Isha! E dey smoke igbo. Hear me so, because for abroad na pounds na dem take dey pay house rent for UK. Oh! I miss abroad. Anybody wey no know wetin I talk so, wey no wan follow the rules and regulation of pay house rent in this house, why told me ah? This thing just tire me. You fit carry cab, you go go aboki. I go dey pay UK house rent for Nigeria. No, e no go work. How much you go take change that Nigeria money to pounds? E no go work. My brother, I no get that kind money. What? Chai! Chai! Funke! Oh! Why told me ah?